Loron di'ak, domingu kmanek, domingu bensaun Maromak nian ba ita hotu. Iha domingu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no maluk haree-na'in GMN mak ha'u hadomi iha Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál, ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo. Ita tama iha domingu ba dala 15 tempu komún ninian. Iha domingu ida-ne'e leitura santu sira ne'ebé mak haktuir mai ita, ko'alia kona-ba chamamentu Maromak ninian, ko'alia kona-ba Maromak nia bolu ba ema fiar-na'in sira. Uluk nanain, ita sira ne'ebé mak hanaran sarani, Kristaun Katólika, ita hatene katak Maromak bolu ita. Maromak bolu ita atu sai ninia oan sira. Nia bolu ita atu sai roman ba fatin ne'ebé mak ita prezente ba, iha ita-nia uma, iha sosiedade, iha komunidade, fatin ne'ebé mak ita horik ba, Maromak bolu ita atu sai sasin, atu fó testemuña kona-ba fiar Kristaun ne'e nian. Tanba ne'e belun doben sira, iha momentu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita nobun atu ita reflete kona-ba chamamentu nu'udar dixípulu Maromak ninian. Ita ko'alia kona-ba vokasaun, ita ko'alia kona-ba Maromak nia bolu, iha mundu ida ne'ebé mak avansadu, iha mundu ida ne'ebé mak modernu, hanesan agora daudaun ne'e, ita bele dehan katak iha ninia vantajen, maibé iha mós ninia obstákulu, iha ninia dezafiu. Tanba mundu ida ne'ebé mak avansadu, ou mundu ida ne'ebé modernu ne'e, dala barak ezije ita-nia sakrifika an ne'ebé mak estraordináriu. Oinsá ha'u bele sai dixípulu? Oinsá ha'u bele sai eskolante Maromak ninian iha mundu modernu ida ohin loron ninian? Atu sai eskolante, atu sai dixípulu ida ne'ebé mak di'ak uluk liu, ita tenke integra ita-nia an, ita tenke moris iha relasaun intimasaun ho Maromak. Relasaun intimasaun ida-ne'e mosu wainhira ita husik Maromak prezente no hetan fatin iha ita-nia an, no ita husik ita-nia totalidade an tomak, atu Maromak transforma ita. Transformasaun da vida, transformasaun vida espirituál ida-ne'e mak disponibiliza ita atu ita bele sai dixípulu Maromak nian iha mundu ida ohin loron ninian. Sai dixípulu, katak ha'u prontu husik ha'u-nia ego, ha'u prontu husik ha'u-nia hakarak sira, ha'u prontu husik ha'u-nia nesesidade, preokupasaun pesoál sira, hodi fó an tomak ba Maromak, liuliu ba misaun Maromak ninian. Atu to'o iha pontu ida-ne'e, xave primeiru mak ita tenke moris iha orasaun. Orasaun sai xave atu ita bele rona no fó resposta ba Maromak nia chamamentu. Orasaun nu'udar meius ida ne'ebé mak sarani sira iha, ita iha, atu kria komunikasaun hosi parte rua. Hosi parte primeiru, ha'u ne'ebé mak buka Maromak, ha'u ne'ebé mak buka atu enkontru ho Maromak iha ha'u-nia realidade sira hotu. Segundu, Maromak ne'ebé mak sempre iha oportunidade atu mai sorumutu ho ita, ou atu mai hetan ita. Wainhira orasaun lori ita ba iha relasaun ida-ne'e, entaun ita moris ona ho Maromak. Tanba ne'e mak Santa Teresa Ávila, ou Teresa de Jesus, nia sempre dehan katak orasaun tenke akontese hosi parte rua. Hosi ita ne'ebé mak harohan, hosi Maromak ne'ebé mak rona ita-nia orasaun sira. Entaun, maneira ida orasaun ne'ebé mak loos mak ita tenke kria hanesan diálogu da komunikasaun ida. Katak iha parte ida ko'alia, iha parte ida rona, no iha parte ida ko'alia, iha parte ida seluk mós iha prontidaun atu rona. Ida-ne'e mak ita hanaran relasaun íntimu, ou relasaun kontemplasaun ho Maromak. Sai dixípulu, ita tenke moris iha situasaun ka ou esperiénsia intimasaun ida-ne'e. Tanba ho orasaun de'it mak ita bele deskobre, ita bele hatene saida mak Maromak hakarak hosi ita ne'ebé mak nia bolu. Pontu segundu, ida ne'ebé mak sai xave mak ita-nia prontidaun atu sai husi ita-nia fatin ba haklaken. Nu'udar evanjelizadór, ou nu'udar testemuñadór. Ida-ne'e nu'udar knaar ou responsabilidade ne'e ita simu nu'udar sarani ka nu'udar kristaun katólika. Tanba saida mak ita tenke sai testemuñadór? Tanba la sufisiente mai ita atu ita fiar de'it iha Maromak. La natoon de'it mai ita atu ita moris iha relasaun íntimu ho Maromak iha ita-nia orasaun sira. Maibé ita-nia orasaun sira ne'ebé mak transforma ita. Ita-nia orasaun ida ne'ebé mak halo ita moris, garante de'it ita-nia an ba iha Maromak ne'e, orasaun ida ne'e tenke lori ita sai husi ita-nia an, bá hasoru malu ho ema seluk. Ema seluk ne'e mak sé? Ema seluk ne'e mak sira ne'ebé mak hamlaha no hamrook ba salvasaun Maromak ninian. Sira ne'ebé mak buka ho esperansa Maromak nia prezensa. Tantu mós sira ne'ebé mak dook hosi Maromak nia reinu. Ida-ne'e mak misaun ida ne'ebé Maromak fó mai ita, katak atu sai testemuñadór. Ita bá fó testemuña. Testemuña ida oinsá mak ita fó? Testemuña mak ita-nia vida ne'ebé mak transformadu. Ita-nia maneira moris nu'udar sarani kristaun ne'ebé mak di'ak. Buat sira mak ita ko'alia, sai husi ita-nia ibun, no mós ita-nia atitude da vida. Ida-ne'e mak ita tenke hatudu, ita tenke haklaken. Ita ko'alia kona-ba haklaken, ou ita ko'alia kona-ba evanjelizasaun, la'ós de'it kestaun ita ko'alia evanjellu ba ema seluk lae. Maibé ita-nia moris mak sai evanjellu ne'e. Katak evanjellu ne'ebé mak ita lee, ita reflete, ita kontempla, evanjellu ida-ne'e sai nu'udar parte integradu ida husi ita-nia an, no nia transforma ona ita-nia an. La'ós ona ita moris ba ita-nia an, maibé Kristu mak moris husi ita. Wainhira to'o iha etapa ka, wainhira ita to'o iha grau ida-ne'e, iha ne'ebá ita lori ona ita-nia an atu sai testemuñadór ba iha ema seluk. Pontu terseiru mak ita moris iha misaun. Misaun mak saida? Misaun mak katak ita bá haklaken. Misaun mak katak ha'u bá hatudu duni ha'u-nia kualidade umana, nu'udar sarani ou nu'udar kristaun ida. Ida-ne'e tenke sai nu'udar ita-nia atitude. Ka misaun ida-ne'e tenke abitua ona ho ita-nia an. Kuandu misaun ida-ne'e abitua ona ho ita-nia moris, entaun iha fatin ne'ebé mak ita bá, iha fatin ne'ebé mak ita hela bá, ita hanoin katak ita lori misaun Maromak nian ba ema seluk. Ita hanoin fila fali, oinsá mak Maromak bolu ninia eskolante 12. Maromak bolu sira, la'ós de'it atu la'o hamutuk ho Jesus, la'ós de'it atu rona saida mak Jesus ko'alia ou saida mak Jesus halo, maibé depois de rona, depois de esperiénsia hamutuk ho Jesus, Jesus haruka sira ba fatin hotu-hotu haklaken kona-ba misaun Maromak ninian, haklaken kona-ba reinu lalehan ne'ebé mak besik mai daudaun ona. Tantu mós haklaken kona-ba konversaun da vida. Misaun ida ne'ebé mak apóstolu na'in 12 halo no simu husi Jesus, misaun ida-ne'e mak ita leva to'o mai iha ohin loron, to'o mai iha mundu ida ne'ebé mak modernu, mundu ida ne'ebé mak avansadu iha ita-nia tempu ida agora ne'e. Maluk rona-na'in Rádiu Nasionál no haree-na'in GMN mak ha'u hadomi iha Kristu. Sin, katak iha mundu ida ne'ebé mak avansadu hanesan ne'e, la fasil atu ita sai dixípulu Maromak ninian. Maibé nu'udar sarani ne'ebé mak di'ak, ita iha obrigasaun ida-ne'e. Ita iha responsabilidade ida-ne'e. Tanba grasa Maromak nian la sufisiente de'it ho ita-nia an, grasa ida-ne'e la natoon de'it atu halo ita moris ba Maromak, maibé grasa ida-ne'e lori ita, motiva ita, ou estimula ita atu ita sai ba ema seluk, hasoru malu ho ema seluk, atu ema seluk mós bele sente haksolok Maromak nian ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita haree iha reflesaun sira ne'ebé mak ita-nia Sua Santidade Papa Francisco sempre fó mensajen ba sarani sira, katak iha mundu ida ohin loron nian, aleinde ita sai dixípulu Maromak ninian, ita mós tenke sai misionária. Sai misionária ida katak iha ita-nia atitude tomak, ou ita-nia totalidade da vida, ita tenke sai testemuñadór, ita tenke sai sasin reinu Maromak nian iha ita-nia moris loron-loron nian. Ita sai sasin ba sira ne'ebé mak loron-kalan hasoru malu ho ita. Ita sai sasin ba sira ne'ebé mak moris hamutuk ho ita. Ita sai sasin ba sira ne'ebé mak ita serví, ou fatin ne'ebé mak ita haknaar an ba. Sai misionáriu ne'ebé mak di'ak, ita hahú husi ita-nia horik-fatin. Ita hahú husi ita-nia família uma laran, ba ita-nia oan sira, ba feen ou ba la'en, ba ita-nia viziñu sira. Iha pontu ida-ne'e ita bele sai ona misionáriu ida ne'ebé mak di'ak, ita mós bele sai misionáriu ba ema seluk, ou ba sosiedade, ou ba komunidade universál, ou ba komunidade ne'ebé mak ita pertense ba. Tanba ne'e belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Atu sai dixípulu ida ne'ebé mak di'ak, uluk nana'in, ita tenke husik ita-nia an Maromak hetan. Ita tenke loke ita-nia fuan atu Maromak horik ba. Wainhira Maromak nia grasa ida-ne'e transforma ita, ita moris hosi Maromak, ita moris iha Maromak, no moris ida-ne'e lori ita ba hasoru malu ho ema seluk. Ita harohan atu Maromak rona ita, no Nia mak haraik bensaun mai ita.